Dah, minjem korek lah. Ya, nggak gua bawa lagi. Lihat dia Tinggalan punya koreknya. rokok. Oh, punya korek ini. Itu dah api dah, punya api dah. Nah, ini gini untung lu nyudut di mana tadi ini? Sono. Dia, gua punya rokok, korek harus. Katanya udah iseng banget gue ini. Eh, elah, ini mana tuh? Ya, tuh depan serem banget nih. Serem apa sih? Eh, tahun sekarang lah bang ya, hibur-hiburan dia langka ya. Iya, Pak. Tapi mendingan orang ada hiburan sih. Iya. Kok kondangan dikit. Iya, emang biasanya mah ya. Biasanya gua kelas malam sampai 3, 4. Gua elah, gua lagi. Mana lagi lockdown gini. Ih, ampun dah ya, tapi untung bagusnya sih bener lah namanya kita ya itunya masih alhamdulillah. Iya, bersyukur we. Masih bersyukur. Masih lah namanya sehat ya. Eh, ngomong-ngomong kita di kebun bayi nih. Wah, bujuk ini baru sadar ini bang, ini pun pisang mulu bang. Biasanya pocong walaupun bisa. Jin bang aman saya bang, ini jadi baru sadar jin bang ini tempatnya. Nah, malah ada yang kerasa kerusuk itu tuh ya suaranya tuh. Nah, apa bang, suara apa bang? Apa Marono? Resek-resek. Iya itu dari tadi saya mah bang dengerin gue suaranya di bawah atau di atas sih bang? Kayaknya di atas, tapi kayak di bawah. Lah, Allah, samping pun pisang apa yang burik-burik sih bang? Gimana? burik-burik putih hitam apa sih Allah? Gue jadi merinding hari ini. Ah, kalau saya gini orang bisa bergerak maju, orang bisa mundur, orang bisa ini bang. Kon gue sama ini. Tak pada geget badan gue gini. Mana apa pengen kencing gue gini. Bang, apa sih ini ya kira-kira nih ya? Ah, kita lama kan bang ya? Nyok, rada penasaran gue gini emang. Penasaran tapi saya rada-rada iseng-iseng dikit ini bulu ketek pada bangun bang ini apa ya? Oh, bulu ketek sih. Lah emang bulu apa bang? Bulu anu. Ya ampun bang. Buset. Oke, kita lihat bang, ayo pelan-pelan bang. Tapi jangan lari lo ya. Iya kagak bang. Kita lihat mindik-mindik bang. Jangan apa dia nyegak kita. Kalau dia nyegak, baru kita lari bang. Lu duluan dah, lu Iya. beranian kon. Iya, dua. Saya ge berani-berani takut ini. Ya, iya. Ayo bang kita lihat bang. Pelan-pelan, pelan-pelan. Pelan-pelan, Bang. Ya elah bocah ngapain sih dia pada lewat sini? Ya elah. Oh gua lagi mulus seperti ini. Buset ya. Ya elah. Elah. Ayo bang kita lihat bang. Apa tuh bang yang burik-burik dikit bang? Kodok kali mah. Ah, bukan itu burik-burik hitam bang. Coba bang, ayo bang kita tempo bang. Apa sekiranya bang? Bang, apa sih bang? Buset dia, buset dia. Wah, gila, gua kira siapa orang mau sambil gede juga gede kan. Ngapain sih lu tempat gerak gitu? Gua lagi berak. Lu ngapain di sini sini? Ampun, gua kira, Ya elah, malah gua lagi ngepet nih. buset, gua kira siapa yang burik-burik. Gila. Dikira lu gua medi kali ya? Ampun kalau tahu gelum mah bang udah gua gagal kali ya. Lah, bujuk lah murung benjol gua. Gue nginjek tai. Syukur lu atuh. Atuh lu ayab-ayaban di kebun gua lagi berak lu intip-intipin. Wah, lu sama kurang kerjaan lu berdua lu. Apa ngejek tai itu bang? Iya, ya ampun, mana bebet-bebetan itu ke tanah-tanah itu bang. Lo kan jangan deket saya ah. Tidak ah. Salah. Ah, Sialan lu tuh orang berak di situ itu. ah, diantai emang ngono dia. Kira siapa burik-burik? Ilah. Emang sialan di angkalan lu. Ah, tuh malam-malam lu ayab-ayaban di kebun. Tawan gua lagi berak diintip-intipin. Ntar lu gua mau cebok dulu.